Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Fred, a dina kayat a padakamat ti address-na. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, addaanak iti kaayan-ayat, ket nakaro ti panagselselosko. Lablabanak met ti riknak, ngem no apay a diak malapdan ti agselos no kasta nga adda makitak a saanko a magustuan." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Fred ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Agdiretsoakon idiay balay, Fred. Kayatkon ti aginana. Nabannogak a nagnagna. Mapanta pay idiay balay. Adda kayatko a pagsaritaanta. Ania kadi manen dayta? Darasem ketdi ti magna. Saan kadi a mabalin nga ibagam itan? Saan a mabalin. Makiapaka kadi manen? Apay, adda ammom a basolmo? Kastaka met ngamin. Uray awan basolko, ap-apaennak. Ti kunam ketdi, talaga nga adda aramidmo. Apay manen nga agsangsangit ni Colleen a nasabatko dita ruar? Ay, nagapakayo kadi manen? Gapu met laeng iti aramidna, nanang. Ania manen ti inaramidna aya? Nagbayagda a nagsarita iti batchna a nasabatmi idiay ili. Mayat ti tungtonganda. Idinto ta addaak a mangur-uray kenkuana. Ay, ket nakisaritaka latta koman a kadakuada. Ania ngay ti ammok iti saritaanda? Ay, ket no saanmo a kayat ti makisarita, di agurayka. Mano met la ti aguray aya? Saanka unay nga istrikto, ta saanmo pay nga asawa ni Colleen. Nasken laeng nga istriktoak, nanang. Tapno inton agasawakamin, ammona dagiti banag a saanko a kayat. Ay, saanmo koma unay a sobraan, anakko. Ta amangan no mauma, ket isu la ket ngarud ti pagsinaanyo. Saanna a kabaelan ti makisina kaniak, nanang. Ay, met la gayam. Ngem apay ngarud a nakaro la unay ti panagselselosmo? Basta diak kayat nga adda sabali a kasarsarita ni Colleen. Diak ammo no apay a kastoy ti riknak. Adda kadi ni Colleen, Manang Beth? Awan, adda napananna. Sadino, manang? Adda birthday a napananna. Ania? Apay ngarud a saannak nga inawis? Ket, saanka ngata nga imbitado, a? Uray nagpakada man la koma kaniak. Kasano nga agpakada? Ket pinagsasawam manen iti naudi a panagkitayo. No boyfriend ti pangibilbilanganna kaniak, nagpakada koma kaniak, a. Istrikto a boyfriend. Sobra met ngamin ti kinaselosom. No agselselosak man, gapu dayta iti panagayatko ken ni Colleen, manang. Wen a, ngem mabekkel met ti kabsatko. Ibagam ketdi no sadino ti nakibirthdayanna, ta sukonak. Pangaasi man, Fred, ta ikkam iti wayawaya diay kabsatko. No saanmo a kayat nga ibaga ti ayanna, urayek a sumangpet ni Colleen ditoy. Adda kenka dayta. Anusam ti agtugtugaw ditoy nga aguray. Saanmo a namnamaen a bambantayanka a kaistoria, ta adu ti aramidek. Saannak a pakadanagan, Manang Beth. Basta palubosannak a manguray ditoy ken ni Colleen. Kunakon ket nga adda kaduam a lalaki a napan naki-birthday. Sika met a lalaki. Saanmo kadi nga ammo a kaayan-ayatkon ni Colleen, ha? Ay! Annay ko! Apay nga dumanogka? Saanak met a lalaki. Babaiak. Annay ko. Napusin sa met ti ngipenko. Ay na, talaga nga aglablabeskan, Fred. Ania kadi manen ti problemam, ha? Saanka nga agimbabakla, sika a lalaki. Lumabanka! Ay! Ay na! Ay, tulongannak a, Colleen. Diak kayat ti madanog manen. Nagsakit ngata ti danogna. Huston, Fred! Pumanawkan ditoy balay! Ta no saan, idarumka! Ania? Idarumnak gapu iti dayta a bakla? Ania a gapu a basta agkabilka lattan? Gapu ta ti ammok ket lalakim. Agdamagka pay nga umuna sakbay nga agkabilka. Ala, ala, ala. Sorry, Colleen. Ngem ammom met nga ay-ayatenka unay. Ay, saan a panagayat ti kasta. No di ket kinaawan panagtalekmo ken ni Colleen. Insecure ka la unay. Sumardengkan dita a bakla no dimo kayat a pasubsobanka manen. Saanmo a bastosen ti gayyemko, Fred. Nagdisnudo a nangitulod kaniak tapno laeng masiguradona a makaawidak a nasayaat. Ita, kasta laeng ti aramidem. Basolmo met laeng. Ta no nagpakaadaka koma kaniak, saan a kastoy ti mapasamak. No nagpakaadaak, palubosannak kadi? Ha? Ha? Ala, pumanawkan! Fred, apay a kasta ti itsuram a simmangpet? Pampanunotek ngarud no agpayso ngata a bakla di kadua ni Colleen a simmangpet, Nanang. Day, apay, napanka idiay balayda? Wen, Nanang. Ket adda bakla a kaduana a simmangpet. Saan ngata nga aginbabakla laeng daydiay? Ay, ania ngamin ti panagkunam iti ugali ni Colleen? Maiturednaka a liputan? Saan met siguro, Nanang. Ngem no baybay-ak lattan iti kayatna nga aramiden, ania ti papananna ngay no saan a masulisog iti sabali? Ay, saan met ngata a kasta ni Colleen. Saantay nga ammo, Nanang. Basta diak kayat ti agkampante lattan. Ay, makaammoka. Ngem no kas kenka ti agbalin a kaayan-ayatko, no kas pangarigansiak ti balasang, ay, saanka a maanusan. Isinaka laengen, Fred. Ni Nanang met. Ay, madi ti kasta nga ugalim, anakko. Awan makaanus kenka a balasang no kastam lattan. Kas nakunakon, panagayatko ken ni Colleen daytoy nga ar-aramidek, Nanang. Ay, saan a kasta ti panagayat, Fred. Ay, saanmo nga ammo ti sasawem. Asino ngata dagiti agla-love react kadagiti post ni Colleen? Makapasuron a talaga daydiay a babai. Amangan no ka-chatmate-na met amin dagitoy. Talaga sumayot daydiay a babai a. Ibabainnak sa met. Ammo ti kaaduan a kaayan-ayatko. Ngem makiganggantil pay laeng iti social media. Ania laengen ngay ti ibaga dagiti tao kaniak? Di pay ket katkatawaandan ti liklikudak. Apay, ania ti ibagam ken ni Colleen? Kayatko laeng a kasarita, Manang. Dina pay kayat ti makisarita kenka. Ania't kayatmo a sawen? Saannak a pastreken? Wen, dayta ti bilinna. Saannaka pay a kayat a makita. Ngem kaayan-ayatko ni Colleen. Kaayan-ayatmo pay laeng, saanmo pay nga asawa. Nasakit kadi pay laeng ti nakemna kaniak? Wen a, gapu ta agbalbalinka kanon a barumbado gapu iti kinaselosom. Nasakit ti nakemna kenka iti panangdanogmo ken ni Eddie. Sige ngarud, Manang. Agsubliakto laengen. Nasayaat met ta sinungbatam ti awagko. Apay a saannak a kayat a sangoen dita balayyo? Saanak pay a nakasagana a mangsango kenka, Fred. Asino dagiti lallaki nga agla-love react kadagiti postmo? Immawagka kadi gapu laeng iti dayta? Ammom, Fred, maum-umaakon iti kasta nga ugalim. Ti kunam ketdi, talaga nga adda aramidmo. Garanggandiangka a babai. Ania laengen ti makuna dagiti makaammo a kaayan-ayatka? Nalaka laeng ti solusion dayta, Fred. Ania koma? Agsinatan. Ania? Makitam. Talaga siguro nga addan kasukatko, isu a natangsitkan a makisina. Maammoak laeng nga addan nangisukatam kaniak. Agalwadkayo iti lalakim. Ta ngay kasta met laeng ti ar-aramidem. Kanayonak a pagat-atapan. Aramidek laengen dagiti pampabasolmo kaniak tapno adda serbina. Ania? Daytan ti ibagbagak kenka, Fred. Binallagankan. Ay, awan makaanus a babai no kastam laeng. Ania ti aramidek, Nanang? Ay, kasaom a naimbag ni Colleen. Ngem no saannakan a kayat, ay awanen maaramidam. Saan a mabalin a maki-break kaniak ni Colleen, Nanang. Ay, saanmo pay nga asawa ni Colleen. Isu nga awan maaramidam. Saanak nga umannugot. Uray no saanka nga umannugot, anakko, no saannakan a kayat ni Colleen, awan maaramidam. Agyamanak, ta kayatnak met laengen a kasarita. Tapno malpasen ti amin kadata, Fred. Ngem saan a mabalin a maki-break-ka kaniak. Saanta pay a nagkasar, Fred. Isu a saanmo nga ibaga a saan a mabalin. Gapu ta saankan a kayat. Naumaakon kenka. Pangaasim, Colleen. Sige, padasek ti agbalbaliw. Pasensiakan, Fred. Ngem nakaikeddengakon. Saankan a kayat. Isu nga ag-break-tan. Nasakit, Nana Luleng. Kasla diak pay la maawat nga in-break-nakon ni Colleen. Awatemon nga in-break-nakan ni Colleen. Ala, husto dayta napan agin-inummo. Maudin dayta a bote ti arak nga ilakok kenka. Agawidka no maibusmo dayta. Ania ti aramidek tapno agsubli ni Colleen kaniak, Nana? Panagkunak, saanmon a mapasubli pay. Pagkunaanyo? Damagko nga addan boyfriend-na. Ania? Arigna saanak pay a naka-move on, ngem isu addan boyfriend-na. Urayenna ngarud a maka-move on-ka sa maki-boyfriend, kasta? Apay a naglaka ti panangisukat ni Colleen kaniak, Nana? Barok, pudno kadi ti damagko? Selosoka unay. Gapu iti panagayatko ken ni Colleen, dayta ti pagselselosak, Nana. Wen, ngem no nakaro met ti panagselosmo, mauma met laeng ti babai kenka, Barok. Ti masabatko, ni Colleen ken ti kabarbaro a kaayan-ayatna. Ti nasayaat, pagselosek man dayta a lalaki. Dagitadan. Hi, Colleen. Kumustakan? Ha? Saanka a madanagan. Saanak a manggulo. Kumustakan? Isu ni Lander. Kaayan-ayatko. Lander, isu ni Fred. Naistoriak met kenkan. Isu ti ex ko. Hi, Fred. Kumusta? Okay lang met, pare. No okay lang kenka, mabalin kadi nga awisenkayo iti restaurant ta mapantay mangan? Siak ti makaammo. Saanen. Kabaelanmi met ti mangan iti restaurant nga uray awan agilibre kadakami. Sika met. Kayatko laeng met ti makigayyem kadakayo. Apay, agunget ti boyfriend mo? Ha? Apay koma nga agungetak? Kastoy laengen. Umunakayon ken ni Colleen iti restaurant. Adda laeng ipapirmak a papeles. Kalpasanna, sumarunoak. Ha? Palubosam ni Colleen a sumurot kaniak? Apay, pagaramidam kadi iti dakes? Saan. Apay koma a pagaramidak? Met la gayam. O sige, Han. Umunakayon, ta sumarunoak. Ngem, Han. Sige, Han. Siakon ti makaammo ditoy. Mabiit laeng met daytoy. Sige ngarud. Sige, pare. Umunakayo lattan ken ni Colleen iti restaurant, ta sumarunoak. Sige, pare. Agan-annadka, Han. Thank you, Han. Sige. Ha? Nag-kiss da. Ket, nani, apay ngay, siak met ti makarikna iti nakaro a panagimon. Oh, Fred, umaykan a. Mapantan. Imbag man ta pinalubosannaka ti boyfriend mo a sumurot kaniak. Gapu ta dakkel ti panagtalek ni Lander kaniak. Ha? Ammom, agdumakayo iti ugali ken ni Lander. Ni Lander, saan nga insecure a kanayon a kas kenka. Ania? Ay, wen gayam. Imbitarenka iti umadanin a panagkasarmi ken ni Lander. Agkasarkayo gayamen. Nagsakit, Colleen. Agingga ita, masaksakitanak pay laeng. Saanka pay a nalipatan. Sika pay laeng ti ipitpitik ti pusok. Ag-move on kan, Fred. Lipatennakon. Unfair ka. Sika, nakalipatka a dagus. Naragsakkan. Agkasarkan iti mabiit. Idinto ta siak, agingga ita, agsagsagabaak pay laeng. Nalpasen ti kasar da Colleen ken Lander, Mr. Lonely. Ngem agingga ita, ni Colleen pay laeng ti linaon ti pusok. Toy pagayammo, Fred. Agyamanak pagayam, Fred, iti daytoy a pakasaritaam. Ala, sursuruemon a lipaten ni Colleen. Awan met laeng ti sabali a makatulong kenka, no di sika met laeng. Ket sapay la koma ta agbalin a leksion kenka daytoy a napasamak. Ket inton sumaruno a makiayan-ayatka, liklikam ti sobra a kinaselosom. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Fred. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.